Dia dhaoibh, is mise Siubhán. Hi, I'm Siubhán from Bite Size Irish Gaelic. And here, as requested by many, is the Hail Mary in Irish. Fáilte an Aingil. Literally, the angel salutation. First of all, I'll say it from start to finish, and then we'll go through it line by line. Fáilte an Aingil. Sé do bheatha, a Mhuire, 'tá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn na peacaigh, anois agus ar uair ár mbáis. Amen. Now, line by line. Sé do bheatha, a Mhuire. Hail Mary. Sé do bheatha, a Mhuire. Atá lán de ghrásta. Full of grace. Atá lán de ghrásta. Tá an Tiarna leat. The Lord is with thee. Tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná. Blessed art thou amongst women, Is beannaithe thú idir mná, agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, Holy Mary, A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, Mother of God, a Mháthair Dé, guí orainn na peacaigh, Pray for us sinners, guí orainn na peacaigh, anois agus ar uair ár mbáis, now and at the hour of our death, anois agus ar uair ár mbáis. Amen. Now, I'll say it once more, but slower. Sé do bheatha a Mhuire, atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná, agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn na peacaigh, anois agus ar uair ár mbáis. Amen. You may be used of saying mná instead of mrá. Either of them are perfectly fine. Thank you for watching and I hope to bring you more re requested material in the future. If you'd like to learn more Irish, why not take a free trial of Bite Size Irish Gaelic at www.bitesize.irish.